drużynie międzynarodowej naszego zespołu. Skład z jedynką Dawid Skrzypczyk, z dwójką Łukasz Stelka, czwórką Maciej Gautem, szóstką Patryk Szczepański, z ósemką Paweł Dudkowski, z dziewiątką Ryszard Francwojczak, z dziesiątką Adrian Chełmiński, z 11 Tomasz Makowski, z 12 Kacper Pyrka, 13 Dawid Krysiak, 14 Krystian Kolowiec, 15 Alan Kuziewicz, 16 Kacper Antosik, 17 Aleks Orkowski, z 19 Patryk Małer, z 20 Olgier Piaskowski, numerem 21 Michał Rogalski, numerem 24 Paweł Kowalczyk. Trenerem, przypomnę, pan Dariusz Tomaszewski, gorąco serdecznie witamy w Dzierżawie. Asystentem pan Michał Skórski, współpracuje z panem Dariuszem Tomasz Błaszkiewicz, trener bramkarzy Paweł Kłakowski, masażysta, fizjoterapeuta, a statystykę zespołu prowadzi pan Szymon Adamczyk. Drodzy Państwo, spotkanie drugie w naszym turnieju poprowadzi trójka arbitrów pan Jakub Jerlecki oraz pan Maciej Łabur. Przy stoliku sędziowskim pan Korneliusz Kabierski